Nah, buat kalian yang merasa tersiksa karena asma atau batuk menahun yang nggak kunjung sembuh, nih di sini aku ada solusi dari Pulmovit untuk kesehatan paru-paru. Terbuat dari 100% bahan alami, diformulasikan lengkap untuk mencukupi gizi bagi kalian semua dan pastinya dipercaya ampuh serta berkhasiat untuk mengoptimalkan kinerja saluran pernafasan serta bisa menyembuhkan penyakit asma dari dalam tubuh. Serta produk dari Pulmovit ini itu udah BPOM ya teman-teman semua. Dan untuk cara minumnya 3 kali sehari 1 sendok makan, kalian sudah bisa merasakan manfaat dari madu Pulmovit untuk kesehatan paru-paru. Sayangi paru-paru kalian dan hindari dari batuk menahun maupun penyakit asma.